Ассаламу Ӏалайкум. Ӏуьйре дика хуьлда шу, хьовсархой. Тахана вай цхьа кӀезиг нохчийн мотт бийца хьовсур ду. ГӀазкхийн маттах ца дийцча ца долу. Уважаемые мои подписчики и гости моего канала, вот этот ролик я посвящаю моим соотечественникам. Так что уже, иншаллах, появилась программа «Русский язык», не только русский язык, и большие такие языки, как английский, немецкий, будут переводиться на чеченский язык. Хвала Аллаху, времена пришли. Иштта, таханлерчу дийнахь, хӀинца Марат волчу воьдуш ву, цхьацца цӀулгаш хӀума, хьостамий, аьчкаш, дечкаш хьаэр ду. Тхо нахана за гайта. ТӀаккха цхьа часть Европе дӀаяхийтар ю Ӏуьйздан. ХӀунда аьлча цара шайн вовшах юккъехь кхел йина, гайтар, йоккха гайтар, гӀазкхийн маттахь аьлча музей, я бохкуш, Нохи арк, ар аьллера ас, как жил Ной. Ну, арк ду-кх английский маттахь, Нохи арк олу-кх цара. И аьлла, шайн вывеска а йина, и болх Бельгехь дӀаболуш бу цара. Кхечахьа берш Германи хилира, Германи Саитов, Томар дӀавахана, Мухьаммад Саитов. Цо хӀун дийр ду, хуур ду, хӀара гӀуллакх доладелчхьана дуьйна, иза юкъа ву-кх болх беш. ТӀаккха цхьацца догӀна, тхаьшшимма хӀара дича хӀара хир дара, важа дича важа хир дара аьлла, белханна тӀекаренаш йина вовше и дӀаваха, цо шен болх бийр бу. Но Бельгехь болчара болх дика беш бу. Бельгехь берг дика беш бу. ТӀаккха со хезаш волу ПетӀамат, хьо тӀегӀо царна, хьуна тӀекхиа аьлла хьуна ас цаьрга, хьо мича ю хьаьжа, хӀунда аьлча хьо иштта йитийш йолуш яц. Вай ма-хуьллу, болх ца бича ца волу ахьа, хьаэцна долу Ӏилма нахана оьшуш ма дай, дера ду. ХӀара ас хӀинца цӀе яьккхинарг ца евзачаьрга боху сан, Бельгера ю хӀара. Бельгера а ю, ша и лекхара Ӏилмани, иза Бельгехь долу и университет яьккхинчул тӀаьхьа цӀа а еана, хӀо цӀахь бух буй хаар доккха-м дац, оццул хьекъал Дала далар догӀна, алхьамдулиллахӀ, хьа а еана, кхузахь истанги, ва кузи, уьш муха деш ду, бустам хӀун маьӀна ду, кхидерг аьлла, и цхьана-шина баттахь шега хьаэцнарг хьаэцна дӀаяхана болх беш ю. И кест гур ду шуна, и хӀун болх беш ю, хӀун лелош ду. Цуьнан цӀе ю ПетӀамат. Цуьнга бохуш ду ас. Вай девза цунна, вайга хилла и. Вай цехаш чохь хилла, вай болх беш долу чуьра доьзалхой, кхиберш гина цунна муха ду. Цундела Дала мукъалахь, вай цӀа а еана, нохчийн мотт Ӏамийна цо ала гӀерта со. Дерриге цуьнан цӀе вай хӀунда дагеара хьуна аьлча, цӀа еанчхьана французский мотт бен ца хаьара, хаза шена мотт Ӏамийна дӀаяха йоӀ. Кузи, истанги, вай ега оьздангаллий, вовшах мел тухуш долу хӀума, вай гайта йиш ерриг а, эцу шина баттахь дӀа а гойтуш, мотт Ӏамийна дӀаяха. Иштта шуьга боху вай, шаьш долу-долчохь нохчийн мотт Ӏамабар тӀедилла, шайн доьзалшна а тӀедилла, Ӏамабе, дуьненан меттанаш, кхиболу меттанаш ахь нохчийн мотт Ӏама ма-безза Ӏамабахь, уьш бийца, тӀаккха лело, и дерг а догӀна, и къайле гучуйийр ю шуна. Ӏамабе нохчийн мотт. Дера йийр ю кху дӀа тӀурнене хьалакхаьчча Ӏилманца догӀуш долу хӀуманаш керла-керла маьӀнаш гучу а дуьйлуш. Керла-керла маьӀнаш гучу а дуьйлуш. ТӀаккха хӀинца ас ала ма элирий, хӀара шо доладелчхьана дона бакъо а елла, Москвахь йолчу оцу университетехь, вай болх беш йолчу меттехь, программа хӀоттийна, хӀинца уже керла шо дӀадолалуш, нохчийн мотт Ӏамор болуш бу-кх университетехь. ТӀаккха и университет муха университет ю аьлча, жима университет ю иза, 95 юха 16 пачхьалкхера бераш ду цигахь, 1000 студент вац. Кхеташ, кхин студенташ бац, 1000 вац. Амма бакъду, тайп-тайпана меттанаш бу, тхо вовшах догӀана дистхила йиш йолуш ду, эццахь нохчийн мотт Ӏамош кхечу пачхьалкхашкара бераш ду. Урарто-хурритский, эс пачхьалкхо бийцина мотт нохчийн хилар чӀагӀдан хиларх, дийцарх ца тоьа кхин. Масала, лекцеш йоьшуш, тептарш яздеш чӀагӀдан хилар баккхий вай. Иза Ӏама а беш, иза схьа охьабелла беза. Иза университето зайла йоза Ӏамо программина. Эцу юккъехь Турцера бераш ду. И мотт Ӏамийнарш вай цӀерий бу. ТӀаккха кхин шайна юкъа вала лууш верг юкъа а во. Таханлерчу дийнахь со хӀинца хӀокху хӀунда воьдуш ву аьлча, хӀара КИФ олуш ю, Кавказский инвестиционный форум. Нохчийн мотт муха доккхур ду хаац суна, ДегӀастана ахчанний, бохчанний, кхидолчу догӀана белхий, леларий вовшах кхетар ца алахь суна ца хаьа, къинтӀера довла, и нийса муха хир ду ца хаьа суна. Цига Нохь-пайхамара белхах лаьцна тхайгахь долу журналлай, хӀинца хьаеана, ас шуна га гайтирий, бакъ де ца гайтина, гойтур ю тховса. Санкт-Петербургехь йина конференци жайна арадаьлла. Иза охьа а юьллуш, иштта цуьнан жамӀ деш хьабохуш хьеший бу. ТӀаккха 18-гӀачу хьаладахана, и Нохь-пайхамар кема ду бохучу метте хьала а дахана цигарий, суьрташ гур ду шуна, оха бен болх гур бу шуна. Хьовсуш хила. ТӀаккха, амма бакъду, иштта, цумнашка хьовсур ма дара шаьш гӀалахь. Иштта мичахь ю те, муха гур яра те аьлла хетахь, Али-шейха Митаева олу вай тахана цунах, урам хьалхалерчух Первомайская алара, эццахь Патио олуш цхьа ресторан ю шуна, эцу ресторан тӀе тоьхна догӀана и йоза хӀума а яздина, терахь хӀума а долуш долу и кехат гур ду шуна, муьлхачу этаж тӀехь охьаехкина и хӀуманаш аьлла, хьажа луучунна боху вай. ТӀаккха 17-гӀачохь хьайоьллур йолуш цхьана дийнахь бен хир йолуш яц шуна. Дуьйле хьовса, тӀаккха тхайга гайта лург дӀагойтур ю шуна, хаьттинчуьнга хаттарна тхайна хуучу кепара жоп дала хьовсур ду шуна.